Minu nimi on Meego Remmel ja ma olen üks 3D koguduse juhtidest ja täna on mul eriline eesõigus vestelda siin oma tütre Lauraga, kes on samuti üks 3D koguduse juhtidest. Ja me räägime seerias Mehed ja naised täna meeste ja naiste vahelisest koostööst. Kui esimesel korral meie seerias oli juttu, kes need mehed sellised on ja teises seerias osas oli juttu naistest, siis täna me tahaksime rääkida koostööst. Laura, sina oled tegelikult väga koostööaldis inimene ja olen perekonnast ka näinud seda, et sa oled väga hästi paigutanud ennast alati nii suhetes naistega, nii suhetes meestega. Et kuidas sina näed üldse koostööd meeste ja naiste vahel? See, et ma täna siin sinu kõrval istun, näitab midagi minu tausta kohta. Ma võin öelda, et ma olen kasvanud peres, kus mul ongi väga armastav isa, mul on armastav ema, mul on armastav vend. Ja see on mõjutanud minu elu, ma arvan, väga palju. Ma olen sünnist saati toimetanud sugude vahelise koostöö keskkonnas. Aga ma olen ka teadlik sellest, et kuigi tänapäeva maailmas me seda ehk unistame, siis me ei saa kõiki enda elus valida. Ja ma tean, et täna on siin ka kuulajaid ja vaatajaid, kelle perekonna taust ei ole kindlasti olnud nii terviklik. Ja seetõttu, kellega sugude vaheline koostöö kogemus on olnud teistsugune. Täna on mul ka oma perekond, abikaasa, väike 1,5-aastane poeg, Herbert ja veel üks väike laps siin kasvamas. Ja see ma olen õpetanud mind ka teistpidi väga palju. Ma olen õppinud armastama tundmatut. Ma ei saanud valida, kes saab olema oma esimene laps. Ma ei saa valida, millisest soost on mu teine laps ja ma isegi ei tea seda täna veel. Aga ma tean seda, et igal juhul me peame õppima koos toimima ja üksteist armastama. Ja ma usun, et samasugust valimatut armastust igatseb Jumal näha ka oma perekonnas, oma inimeste keskel. Väga hea, et sa seda kõike tood ette ja ma arvan, et kui sina sündisid või kui sinu vend sündis, siis me isegi ei teadnud kuni sünnituse hetkeni, et kes te olete väga olnud oodatud ja armastatud. Ja kui ma mõtlen üldse nagu piibli peale, Jumala maailma peale, siis ma näen ka seda, et kohe piibli esimesel leheküljel Jumal ütleb, et tehkem inimesed oma näo järgi meheks ja naiseks. Ja mulle tundub, et see ainumitmulisus, mis on Jumalas, mida me nimetame kolmainsuseks, et see tuleb tegelikult esile ka Jumala näolisuses. Et me ainult koos suudame seda Jumala näolisust kehastada ja olla nii-öelda koostöös selle Jumala näolisuse esile toomisel. Ja täpselt samamoodi, kui me loeme Jeesust, mida näiteks Johannese evangeeliumi 16. peatükis räägib, ütleb seda, et vaim toob esile seda, mida poeg on rääkinud ja poeg austab seda, mida isa on esile toonud ja isa austab poega, et see üksteise esile toomine, üksteise nagu üles tõstmine ja austamine on tegelikult Jumala enda loomuses kohal. Ja mulle tundub, et me elame ajastul, kus tuleb uuesti mõtestada seda, kuidas me peaksime üldse toimima meeste ja naistena. Et me ei ela mitte konkureerides, vaid me elame koopereerudes. Et me toimime ühtse meeskonnana, ühtse organina või organismina nii-öelda selles plaanis Jumala näolisust esile tuues. Ja minu enda arusaama Jumalast on kindlasti mõjutanud väga tugevalt perekond ja see suguvõsa, kust ma tulen. Ja loomulikult minu ettekujutus Jumala näolisusest ja sellest koostööst, eeskätt ma mõtlen oma enda isa peale, oma enda ema peale. Need on mõlemad andnud mulle väga olulise osa sellest. Et ema, ma mäletan, lapsepõlves võttis iga hommik mind ja mu venda ja me õdesid kokku, lugesime piiblit, me palvetasime, ta rääkis, mida ta oli kogenud Jumalas ja ta juhatas meid Jumalat nägema just läbi selle omaenda tunnetuse võtme. Aga isa oli valmis meiega vestlema, mingitel rasketel küsimustel vastuseid otsima ja võtma aega nagu seda, et meie enda maailma nagu tulla. Ja täpselt samamoodi ma näen teda kui vaimulikku kujundajat minu elus. Ja kui ma mõtlen, et kumba on rohkem kujundanud selleks, et siis ma ütlen, et mõlemad. Et paratamatult nad on teinud koostööd ja nii olen mina näinud oma abielu, meie perekonnaelu ja mul on hea meel näha ka seda, kuidas sina elad. Loomisloos ütleb Jumal esimesele mehele ja esimesele naisele, olge viljakad. Ja ma usun, et seal ei mõelda mitte ainult
järgmiste põlvkondade peale ja laste saamise peale, vaid viljakas olemist ka muudes töödes ja tegemistes, mida tegelikult Jumal oli kavandanud inimest Eedeni aeda elama asetades. Mina olen kasvanud mitte ainult peres, aga tegelikult ühiskonnas, kus ma ei ole pidanud kunagi kogema seda, et ma olen vähem väärtustatud, kui on mõni poisslaps lihtsalt oma soo pärast. Ma olen saanud teenida kogudustes kõikides valdkondades, kus ma olen igatsenud kõikide oma andidega. Ma olen saanud kasvada nii-öelda viljakal pinnasel. Ma tean aga, et see ei ole mitte alati niimoodi olnud. Jah, kui me mõtleme ajalugu, et siis me näeme tegelikult, et ajaloos on väga palju seda, kus mehed ja naised ei ole saanud elada kuidagi võrdväärset elu. Ja kui me mõtleme erinevatele ajaloo perioodidele, sündmustele ka meie lähiajaloos, siis me näeme, et sageli on pidanudki minema, mehed on pidanud minema sõtta näiteks ja andma oma elud selle nimel, et päästa mitte ainult teisi mehi, vaid päästa ka oma naisi, lapsi, lapselapsi, üldse seda inimsootsiumit elule. Ja teistpidi, kui me mõtleme naiste peale, et kes on pidanud jääma koju sellises olukorras, hoolitsema kodu eest, mitte kodu kui maja eest, vaid tegelikult oma pere eest, olema valmis võtma hoole lapse eest või laste eest, kuni sünnituseni välja, kus sa oled ise rohkem seda läbi elanud, et sa oled pidanud oma enda eluga riskima, et last ilmale tuua. Ja kui me mõtleme, et me saaksime olla nagu väga võrdväärsed, et siis me näeme, et et me täidame mõlemad nagu omalt poolt seda rolli, et elule anda jätkusuutlikkust. Ja vahel see jätkusuutlikkuse tagamine on ka väga traagiline, olgu siis sõjas langedes või sünnitusel surres või sellistes raskedes olukorras ennast ohvriks tuues. Aga ma olen mõelnud ka, et sellises nagu traagilises pooles me hakkame ikkagi kuskilt nägema ka seda, et me oleme kutsutud koos toimima. Et ma olen valmis armastama ennast ohverdavalt, nii nagu Jeesus õpetab meid, aga mitte sellepärast, et mängida ennast nagu teise üle või kuidagi teise vastu välja, vaid vastupidi, see traagika õpetab ka, et selles ennast ohverdus on midagi Kristuse näolist, midagi tema taolist, et ma olen valmis armastama teist rohkem ja enda hinnaga. Ma arvan, tähtis ongi kuulata Jumala juhtnööre, mitte kiuse sosinaid, sest tegelikult kui me vaatame ajalugu, mis on järgnenud pattu langemisele, siis me oleme ka näinud seda, kuidas üks sugu on oma võib-olla tugevused teise vastu välja mänginud. Kui me näiteks mõtleme meeste peale, siis me just vaatasime hiljuti oma abikaasaga filmi Hiina demograafilisest kriisist ja ühe lapse poliitikast ja seal oli tegelikult väga raske ja kurb vaadata, kuidas perede soov endale saada poisslastest järeltulijaid oli nii suur, et reaalsus on vist jätsidki paljud tüdrukud vastsündinutena kuhugi turuplatsile või tänavale vedelema. Lihtsalt lootus, et äkki keegi korjab nad sealt üles, aga seda alati juhtunud, nad lihtsalt suridki lihtsalt nälga nende enda silme all tegelikult. Ja samamoodi täna me võib-olla näeme ka radikaalset feminismi ühiskonnas, kus ei tegeleta mitte enam naiste õiguste kaitsmisega, vaid tegelikult meeste alavääristamisega. Ja ma olen mõelnud, et millest sellised asjad tulenevad. Kui mõtleme Jumala peale, siis ma arvan, et Jumal näeb iga erisust kui erilisust. Me inimestena näeme aga erisusi kui probleeme või väljakutseid. Ja me tegelikult ei oska nendega hästi toime tulla. Meil on raske mõista ja veel enam armastada endast erinevat. Samas ma näen vähemalt naiste puhul seda, et tegelikult kõigi naiste sees on selline südame, selline igatsus, et keegi hooliks meist, keegi käituks meiega võib-olla nagu heas mõttes printsesslikult. See on nii ilus väljend, mida sa kasutad ja kui ma mõtlen nagu mehe peale, kui ma mõtlen iseenda peale, et ma tegelikult ka mehena igatsen seda, et mu naine hooliks minust täiega, et ta kohtleks mind aupaklikult või väärikalt, võib-olla see mehe väärikus on nagu teistsuguses võtmes natukene, aga et ma ootan seda, et ta respekteerib mind ja see on väga oluline mulle ja teistpidi mulle tundub, et Jumal on andnud ka naisele, võib-olla sellepärast, et tal on see emaduse roll on nii tugev, et sa pead mõistma oma väikest last enne, kui ta hakkab rääkima, eks ole, ja saama aru tema muredest või vaevadest, isegi siis, kui ta ei ütle sulle midagi. Et Jumal on andnud ka naisel rohkem tundlikkust, rohkem seda empaatsust mõista, aga mina mehena vajan seda täpselt samamoodi. Isegi selline Eesti mees, kes nagu väga ennast ei väljenda, vajab seda, et naine mõistab teda, toetab teda, julgustab teda.
ja siin on jälle nagu see elu ime, mille Jumal on loonud, et me tegelikult suudame kommunikeerida üksteisega isegi vaatamata oma erinevustele. Jah, kui mõtlen erinevuste peale, siis mina olen kasvanud koos oma vennaga, kes tegelikult, ma ütlen, on minust väga erinev. Ja kui ma selle täna täiskasvanu mõtlen, siis ma näen tegelikult võib-olla kui suur ime see on selle valgel, et me oleme terve enda elu nii hästi läbi saanud ja üksteist nii palju armastanud, sest me oleme nii teistsugused. Aga ma olen alati pidanud teda enda parimaks sõbraks ja ma ei ole kunagi mõelnud ega isegi nagu arvanud, et mul oleks võimalus või üldse ka mingi vajadus teda muuta või teistsuguseks kujundada. Ma olen lihtsalt armastanud teda sellisena, nagu ta on. Jah, ja võib-olla see ongi, et sugudevahelise nagu koostöö eeldus on see, et me armastame teist sellena, kes ta on. Me respekteerime teda, me peame tast lugu sellena, kes ta on ja tema jumala näolisus, tema inimväärikus väljendub selles, et ta on ainulaadne. Et teist tema sugust ei ole. Ta on ainukene selles maailmas sellena, kes ta on. Ma arvan, et oluline ka tabada nagu seda, et need individuaalsed erinevused ei tee kedagi nagu vähem inimeseks või vähem väärikaks. Ja need individuaalsed erinevused väljenduvad kindlasti piibli keeles ka andides, ka vaimuandides, mis on meile antud. Ja me näeme, et andidega teenimine on piiblis nagu praktiliselt käsutasandil ja see ei sõltu soost. Et kui kellelgi on antud annid, siis piibel ütleb, et igaüks teenigu selle andega, mille ta on saanud. Ja need annid peavad jälle paigutumana Kristus ihus nagu suuremasse nii-öelda orgaanikasse, igaüks omast kohast, nii nagu me oleme liikmed. Ja et me koos täidame suuremat missiooni. Ja kui keegi mõtleb, näiteks mehed mõtlevad, et meie suudame seda asja üksi ära teha, siis see ei ole kuidagi võimalik. Ja selle suure missiooni elluviimine, milleks Kristus on meid kutsunud, on vajalik meil tegelikult kõik koos ja me näeme evangeeliumis, kuidas Jeesus ülestõusmist kuulutavad naised kõigepealt ikkagi tegelikult ja mehed täidavad seda osa, et nad lähevad kaugele ja ületavad teatud piire, et see on koos ainult võimalik. Ja ma nõustun, et see suurema missiooni elluelamine aitab ületada neid sugude vahelisi piire. 3D kogudus on täna 10-aastane ja ma olen seal olnud alates algusest ja ma võin tõesti julgelt käsi südamel öelda, et koguduses ei ole kunagi proovitud täita mingisugust kvooti ja öeldud ette, et millisest soost või missuguse sotsiaalse taustaga inimesed meil peavad olema. Kas kui mõtlen koguduse rajamise algusele, siis ma mäletan, ükskord me pidime, pastor Jakob, mina pidime minema Inglismaal ühe konverentsile ja saime kaasa tol hetkel veel ainult 2 vallalist tüdrukut. Ja kui me mõtleme selle peale, siis kindlasti Jakob oleks tahtnud, et temaga oleks kaasas olnud ka mõni noormees, mõni sõber justkui. Aga me läksime ikkagi, sest tähtis ei olnud luua mingit mehelikku muljet, või me tahtsime tegelikult lihtsalt õppida selle kohta, kuidas rajada kogudust. Ja näiteks kui ma mõtlen kas või perekonna elu kohta antud juhiste peale, mis on Uues Testamendis, et neid saab ka mõista ainult koos. Mitte kunagi ei öelda ainult meestele, et mehed armastage oma naisi, vaid öeldakse naised alistuge oma meestele ja mitte kunagi öelda naistele, et eks ole, alistuge ja et armastuse aspekt jääb nagu mainimata ja ma olen mõelnud, et armastada saab ainult seda, kes sellele ise vastu ei pane, kes on valmis alistuma, andma ennast, anduma, siis on võimalik armastus ja täpselt samamoodi ei ole võimalik alistuda millelegi muule kui armastusele, muidu see on absoluutselt ebaeetiline. Et Paulus paneb need asjad ka kokku, Uues Testamendis need ühised juhtnöörid ja selle suurema nimel elada. Ja ta ütlebki, et tehke seda issandas. See tähendab, et kui Jeesus on meie üle issanda valitseja, siis mees ei saa öelda, et mina valitsen selle olukorra üle või naine ütleb, et mina pean siin oma võimu maksma panema, vaid me elame issandas, me allume nagu talle. Ja ma olen näinud ka nagu koguduse ja jumalriigi toimimist seda. Ma praegu näiteks kõrgemas usuteaduse seminaris, ma kuulun tiimi, mida juhib naine. Rektor on meie koolis naine ja ta on loonud tiimi, kus on nii naisi kui mehi. Ja ehkki see on valdkond, kus me mõtleme teoloogia ja jumalriigi ja koguduste juhtimise peale, me saame tiimina täiendada üksteist nagu väga hästi ja ma ei kujutagi teistmoodi nagu seda elu jumalriigis ette. Olgugi me täna oleme siin peamiselt rääkinud sugude vahelisest koostööst, siis ma usun, et midagi väga erilist on Jumal peitnud ka just sellesse soopõhisesse lähedusse. Ma ise näen küll, et ma ilmselt oleksin hoopis teistsugune naine, abikaasa ja ema, kui mu kõrval ei oleks mõningaid sõbrannasid. Olgugi, et ma saan kõigest oma abikaasaga vabalt rääkida, temaga oma elu jagada, siis teised naised on mu ellu andnud võib-olla teistsugust kuulamist, teistsugust julgustust ja oskust pöörata tähelepanu kõige olulisemale. Ja
ja kui ma mõtlen veel nagu selle soo erisuse peale, et mis meid hämmastab Jeesuse puhul on see, et ta oskab läheneda nii naisele kui mehele. Ta on meie looja, ta tunneb meid nagu jäägitult ja noh, mis on nagu psühholoogid ja kristlikud mõtlejad ka tähele pannud, on see, et naine sageli nagu kui ta tunneb ennast läbikukkuna või midagi on ebaõnnestunud, ta tajub nagu häbi. Ja Jeesus tõstab naised sellest häbi nagu varjust välja. Ta tõstab tohutult naisi esile, olgu see Maaria või Samaaria naine või Marta ja Maaria lugu. Me näeme, kuidas ta tõstab nagu naised esile sellest häbi varjust ära. Ja mehed sageli ajavad omaenda au taga, et keegi peab minust lugu pidama ja nagu ma pean näitama, et ma tulen toime, paned maski ette, et ma olen alati võitja ja Jeesus sureb ristil. Ja ta näitab meestele ka selle kätte, et mees ei pea olema alati nagu aus ja kirkuses, vaid tegelikult ka ohverduses. Enese ohverduses võib olla see, mida Jumal ootab. Ja ta tõstab meid nagu kõrgemale meie omaenda saatusest või sellest varjust, mis meid sageli saadab. Ja ma näen ka mehena seda, et ma vajan selliseid mehi, kellega ma nendest asjadest saan rääkida. Ma vajan omaenda meessõpru, ma vajan tegelikult sedasama koguduses toimivat rakugruppi, kus me saame üksteist lihvida. Ja minu elus võib-olla kõige olulisem rolli kujunemisloos on täitnud just nimelt selles mõttes ka isa ja venna suhe, kus me oleme saanud meestena rääkida meeste jutte ja võtta üksteist tõsiselt just mehena. Nii et tõepoolest me vajame nii mehi kui naisi. Ma usun, et meeste ja naiste koostöö aluseks on oskus end ja teisi näha tegelikult läbi Jumala silmade ja kõigepealt võib-olla hakata armastama iseennast. Ja ma ei tea, kas see on sinu jaoks raske või mitte, aga kui see on täna sinu jaoks raske, siis tea, et tegelikult Jumal on see, kes saab sind õpetada ennast armastada ja anda sulle täiesti uue pildi ka sinust endast. Ta on saatnud oma poja selleks, et tuua iga inimese ellu vabastust. Ja kui me võtame Jeesuse oma elus selleks issandaks ja päästjaks ja lunastajaks, siis hakkavad täide minema meie elus ka mõned kirjakohad, mis on tõotustena antud ja ma ainult paari siin lõppu nimetaksin. Apostel Paulus ütleb nii, et ei ole siin meest ega naist, sest te kõik olete üks Kristuses Jeesuses. Ja ta ütleb veel, et ei ole issand ees mees ilma naiseta midagi ega naine ilma meheta midagi, sest nii nagu naine on mehest, nõnda on ka mees naise läbi, aga kõik on Jumalast. Ja korraga selles Kristuses elamises me märkame, et me elame mingisuguseks suuremas koosluses, kus armastus ja lootus ja usk muudavad meid ennast ka palju paremaks. Me tegelikult saame taastatud selle Jumala näolisuse järgi. Ja ma olen väga tänulik, et me oleme seda kogenud oma peres, me oleme seda kogenud oma koguduses. Ja ma väga loodan, et kui me nüüd saame edasi mõelda nende asjade üle, et me võime öelda, et need asjad lähevad täide ka meie enda eluloos.